Haut dréit sech awer alles ëm italienesch Kichen. De Pierre ass nämlech Matbesëtzer vun enger erfollegräicher italienescher Restaurantschaîne, wouvun een een Outlet hei uewenop an engem grousse Bichergeschäft fënnt. Lo freet all Mënsch sech, Wéi kënnt e Lëtzebuerger dodrobber, zu Bangkok en italienesche Restaurant opzemaachen? Dat ass eng Fro, déi ech mer selwer u sech ni gestallt hunn. Dat hei war wierklech am Ufank war en Investissement. A mir hunn eis e puer zesummegedinn a gesot, mir maachen dat. An dass mer der no 3 Jor der 8 hätten. Verréckt, gell? Dat hätt ech mer ni geduecht. Ech bekëmmere mech ëm de Wäin, dat ass e bësse mäin mäin Dada, wéi s de weess. An ech maachen d'Bäilesch vum Restaurant. Bekannt ënnert dem Numm Peppina hunn dem Pierre seng Restauranten eng héich Renommée. Et ass eng vun de beschte Pizzaen zu Bangkok. D'Majoritéit vun den Ingredienten gëtt aus Italien importéiert an d'Pizzaioloen sinn aus Napoli, fir dass alles esou authentesch ewéi méiglech schmaacht. Mir hu probéiert einfach ze soen, dat do ass Qualitéit. An d'Leit hunn op eemol gemierkt, dass vläicht déi Pizza, déi se virdru giess hunn, net grad dat selwecht war. Ech muss der éierlech Recht ginn, well ech sinn zu Bangkok ukomm an ech hunn déi Pizza giess an ech dreeme säitdeem all Kéiers fir op Bangkok zeréckzekommen, fir thailännesch ze iessen a fir deng Pizza ze iessen. Ganz kloer. Dat ass genee dat, wat mer wollten. An Tëschenzäit hu si 10 Outlets duerch Thailand verstreet. Deen heiten am Central Embassy Shopping Mall ass déi éischt Franchise zu Bangkok. All Franchise huet d'Recht, hir eege Spezialitéit drop ze setzen. Zum Beispill hei gëtt et eng Embassy Pizza, well mer hei am Central Embassy sinn. Dat heescht, dat ass e Basismenü, dee selwecht ass, an dann huet all Restaurant huet seng eege Spezialitéiten, déi Mee da kéinte mir jo eng Kéier iwwerleeën, wann ech eng Kéier hei sinn, esou eng kleng, esou eng Lëtzebuerger Pizza oder esou ze maachen, fir esou e Stint fir eng Woch oder esou den Thailänner eppes mat Kachkéis bäizebréngen. Absolut. Mir hunn, mir hunn eng thailännesch Pizza. Jo, wat ass do drop? Do ass Kokos, Kokosnossmëllech a Crevetten. An déi ass kreéiert gi vum bekannteste Pizzaiolo aus Italien. Dee war 10 Deeg hei an deen huet eng Pizza kreéiert, Omaggio a Bangkok, Hommage à Bangkok. Schmaachen deet se op alle Fall. Ech bréngen et fäerdeg eng hallef Pizza ze verschléngen, an dat no eisem thailännesche Festschmaus.